Jani jingkah a ina seiu Judith Haleem testimony chu a second part na, part 2 na kasei nom kit in. Ajeh chu ama testimony ken jong kangai a nasatah a phatchomna kanei hi jeh a chu na, ibonchauva iphatchompi thei teitei diu kadeina jeh a chu kahin share ding ahin. Bible chang mun khat na nasimdoh kit utin. Job bung 14 chang 7 na nasim ute. Job bung 14 chang 7 na apat chun hin sim kate. Ajeh chu thingbul ding jeng in jong kinepna aumin, kiphuh lhu henlang hile hung donthah kit ding ahi. Hitia chu thingbul chu ajunga kona hung dotda kit lou ding ahije. Tola akungbul chu apkai henlang, lei chunga ajung goden jongle, gotwi lhah tengle hung noudoh kit intin, thingtoi thah banga ajih dona abah tampi hung jamdoh ding ahi. Pathen in athu phatthei boh piu hen lang. Kinep um nasah lou u ham la, ga ngaito tau. Thingbul ding jeng in jong kinepna aume ti chu. Nute ho tunia kinepna bei a hinkho naman am? Thingbul chu abul a kiphuh lhu henlang, abul chu gop henlang, athing chu apkai hen, ajung jong chu goden jeng jongle, vana kona gotwi ahung lhah le, ahin chapnou kit ding, ajung hung det a, athah hung dondoh kit ding ahi. Hiche jeh a chu, nang le kei jong ijemtia insung hahsatna gentheina ho jeh a kinepna ina neilou khah le tunia nanga dingin kinepna aume. Nahinkho thusim chu Pathen in athah jeh nom ahi. Nahinkho thusim a kona mite tilkhou dingin Pathen in tunin eikou uve. Hiche nu hi, isei tah bang bang uva, ajipa toh kikhen ta chu na. Pathen a pengthahna dihtah a anei a chu, jithah anei ta chu, pastor khat toh hung kicheng ta chu na. Pastor khat toh hung kichen a hi, akichen jou hon kum 2 jou a hi, ajipa hi hung dammo kit ta chu. Alung vai vai jeng, dammo mo jeng, aluhsuh jeng tia chu, doctor ho agavetsah u le, hoitah a check up ahung kibol le, cancer ahung vei kit tai ti chu. Ga ngaito tau na. Aban, aban a adal khum hi chu o. Amasa chunga chu banga genthei a tua ji anei le kum 2 jou a, ajipa chu. A cancer natna chu very rare case ahi ti chu. Koima chapou in anei lou na. Amaho Singapore a um ahin, Singapore a chu first case in anai chu. Ama seh seh in chuna cancer chu anei. Hichea chu, a cancer natna chun, ipi ti sei da, athajung, akhojah theina, a nerve ho hi aneh a na. Hitia chu, athisan ache ding banga che theilou a, hitia chu, ipi ti sei da, doctor ho sei dan a chu, hung nase ding, hitia chu ahung, athisan che tup theilou ding, athajung chu hung pohkeh dingin na, achai chai na le. Abil ho, anah ho, akam ho a thisan puna hitia chu, thi ding ahi ati chu. Doctor hon. Hichea hi ajen ding dan, kasei banga chu, koima chan aneilou jeh a chu, ajen ding dan jong doctor hon ahetlou. Foreign a kona mi li, doctor li, professor li akou uva, tia chu, a case chu study abol u chu. Vannoi leiset pumpia mi 200 bou avei ati chu, hiche natna chu na. Ale pastor hi a Pathen na nasatah a atoh hon hi chu. Genthei chaga panpi hon hi chu. Ipi ati le hichu banga Pathen na tong teni chu hiche natna chu achunga lhung hitante. Question tampi tah um thei chu na. Mihem in ichunga thil lhung ho pi hi Pathen chunga lunghimona nei thei hile amani nupa hin anei teitei hon hi chu. Ahivanga kipah tah a accept abol hon chu na. Job jong chu, Job hinkho chu ngaito tau. Pathen in, "O, kamipa Satan koma, kamichonpha Job khu iti na ngaito am?" ati a, kiletsahpi tah a na. Pathen in Satan challenge na anei hi chu. Ale Satan in iti donbut na, "Nangin phatthei chu panga boh a, apal dung jouse a nang hitia kigol jing chu iti ba nang na vahchoi da ding ham, iti kipa da ding ham?" ti chu. "Anei agou jouse chunga thuneina kape, Satan, na lo lo lo," ati chu na. Chuphat a anei jouse chu nikhat thua kichai jing, achate jong thi jing. Ahivang Pathen in eipeh hin, kanu oi sunga sagoh keu a hung peng kahin, sagoh keu a kakile kit dingin Pathen in eipeh hin, Pathen in akilah kit e, Pathen min chu nunnom hen ati thei nalai chu. Pathen thangvah in um hen lang. Hitabanga kipa thu seithei ho chu Satan in akichat ahi. Neocha khat hahsatna gentheina ito tele, o Pakai nei dalhai tam tia lungkham a kap a, Pathen chunga lungnan ho hi na, Satan in eijo sau hi ji ta ahi. Hijeh a chu Pathen koma Job chu hung kit a, Pathen, I mean, Satan chu hung kit a. Ven, dan Pathen in, Job chun keima eisei sipoi, keima eivahchoi nalai. Ve tangem kasei hilou ham, na umdan chu. Satan in ipi sei kit ta. Atahsa mihem chu itahsa dam laisea chu, ipi ti sei ding ham. Iti ba Pathen nang navahchoi da ding ham ti, akilepna ding hol kit ta chu. Pathen in atahsa chung jonga chu thuneina apeh kit ta chu na. Natna jat chom chom ei kati, uilut kati na, natna nasatah. Hichea chu, pia songkhol jong a thei talou, anai ko lai lai a football la a chu kilih le le a natna genthei tah a thu chu. Ajinu jing in jong avet a, avet jou lou chu na. Avet jou lou ipi sei em. Nang jong tuni chan gei a kitah tah hinkho namat nalai ding ham. Na Pathen chu gaosap in lang thi jeng in ati chu na. Ahivanga ajinu chu apho chu numei ngol ho bangin ibola thu nasei ham. Einin Pathen a kona thilpha jing jing ikisan a, thilpha lou ibola ikisan da ding ham, ati ajinu pho nalai chu. Pathen thangvah in um hen lang. Nute ho ijou le Job inneipi bangin hinkho mang khau te. I inneipute ho Pathen a kitah tah a hahsatna gentheina a jong kipa, akipa jing lai a. Ijou le Job inneipi banga i inneipute ho sulung lha dingin vang kigo pou te na. Hichea chu Pathen a dinga thohhat tah a panga. Abana asopi, ipi ham, asoh ho jeng in jong tui eisopi in katia kasol ding jong koimacha aum tapoi tia kilhaset hi chu na. Hichan geiya chu pang ahi chu, ahivang achaina Pathen in phatthei aboh a. Anei agou jouse jong a double a apeh a. Cha jong Job, cha jong melhoi tahtah apeh kit na. Job chanute khel a gamsunga melhoi ding aumpoi. Pathen thangvah in umhen lang. Atuson chan gei, khang thum chan gei in Job in amu e, ati chu atuson na. Hiche chu ahi, a reward chu na, thohhat, Pathen a kipa, Pathen a kingamlhahna a reward chu, chu atui a nom a nom ahi, apet in hahsa jongle na. Hijeh a chu abang kom le na, hahsatna gentheina ho hi, i lhagao hinkho achapnau ahi ti pa hi sumil lou diuvin kasei nom in ahi. Ahile hitia chu hahsatna gentheina hung lhung ta chu insung hon a na. Ahivanga khatvei cha complain abol hon u chu. Damdoi um sun chu operation ibol diu ahi tiuvin operation ahin bol tauve ti chu. Operation abol u chu pungkal 20 sung abol u chu. Ni khat pungkal 24 um hi ana ama chu pungkal 20 sung abol u chu. Abol chai uva chu ipi sei em. Doctor pan ajinu koma, "We are too late," ati ta. "I vaigei val tauve," ati ta. Ajinu dinga hah ding dan chu la. Anatna hi kalah thi, ana kispread tan na. A cancer hi ana kithejal tan, hijeh chun kaladoh thei tapouve. 30% tabang hi a main artery a beh den in, chuchu akiladoh thei tapoi. Lha gup kalval dam jou talou ding ahi, ati pi ta. Anat ti dan chu, chinu dingin ga ngaito ta. Jania athusim i ngailhah tau chu na. Khat apal galkai jou a, hiche chu hung lhung kit ta chu. Hiche phat hin aman jong a inneipi, a inneipu koma chun, "Ven, doctor hon hiti tin asei un, lha gup bou nanei tai," ati pi ta chu na. A inneipun ipi sei em. O, chutia lha gup kanei ahile, ipi hijongle Pathen na gangchel a katoh angai, ati chu. O, lhase lou chu, kap lou chu. Nang le kei le i nupa kikoi in tin kikah ding chu na. I ji cha, insung mi jouse jong kap ding chu, ahivang, ajipan ipi sei em. Ipi hijongle, na, Pathen in dam a hiche hospital eidalhah sah poupou le, lha gup kanei sunga hi Pathen na hatah a itoh diu ahi. Naochaga genthei vah ding tampi tah um e, ka dam sunga hi bol ding ahi, ati e, ti chu. Pathen thangvah in um hen. Hichea chun hospital chu ahin dalha lhon tan, lha 6 sung anei lhon a chun nasatah in na ahin tong lhon tai ti chu. Ajipan asei chu ipi ham? Pakai, ipi hijongle nang ka thangvah ding nahi. Ka phun lou ding ahi. Kei dinga ka dam ahile toh ga son ahin tin, ka thi a le hamphatna hi jo ding ahi, Pakai. Nikho neipeh lai chan a hi lhagao khat beh, nikhat in lhagao khat neipen, ati chu taona man ji chu na. Hiti chun a ministry hon chu ahung kanglen cheh cheh, chapang jong 600 na, 700, 800, 900 ahung phatai ti chu. Ahi chu a ministry hon akhanto dungjuiyin ajipa cancer jong chu akhang cheh cheh tai ti chu. Hichea chun a cancer natna jong chu Pathen na atoh hon, hitia chu atoh jing hon le, lha 6 chu ahung val tai ti chu, ajipa chu thi lou na. Hichea chun gam khangtou lou, ti ti ham, ipi ham hahsa genthei ho umna, Cambodia ho, Thailand ho, Pakistan ho, banting le Burma ho na, Philippines jong a hi, Pathen na nasatah a atoh hon ta chu. Mi che nomna lou lou muna chu che hon chu. Nen kipaina lah dunga mi um ho chu agavil hon ahi tia chu Pathen na nasatah a atoh hon chu. Hitia chu ka um hon in ajinu hin aseina chu, ka jipa masanga hin khatvei cha jong ka mitlhi ka potsah poi ti chu. Ajeh chu ama ana sa hi jeh in, kei ka kap kit a, ka lhiso kit a le alung neo inte katin, ka mitlhi khatvei jong ka sosah poi ti. Ahivang ama umlou in ka room sunga vang Pathen koma ka tao in, ka kap, ka kap jing ji ati chu. Hichea chun ka inneipu hin, O thina, Pathen avahchoi jin, O thina, na mi dena hoilai ham, thina na gu hoiche ham. Lha 6 nei teppi hin tun lha 6 ka pel tai, ati jin Pathen athangvah ji ati chu. Hichea chun anatna chu ahung khang cheh, ahung khang cheh in, tua chun ipi ham neocha khat chu atui titi ahung phatai ti chu na. Ale hichea hin ka inneipu hin, ai, Pathen phat ka nei tapoi, phat ka nei lhom behseh, che in che doh hite tin, in a ka um thim man hon poi ti chu. Pain relief akipoh jin, nat thu olna ho hi akipoh jin. Ana sah behseh ji phat le hin, aning khat a dilsu jin, ana lai chu hitin asim in, van lang asan jin. Pakai, ipi hijongle nang ka thangvah ding nahi. Hiche natna neipeh jin ka kipah e. Ipi hung lhung jongle nana ka toh ding hi, Pakai. Nanga dinga hing kahi, ka thi jongle nangma, keia dinga hamphatna ahin, ka thi ahi jongle Pakai nangma loupina hihen atin atao ji e ti chu. Abang kum le jan ka imut hon jingkah ahung thodoh chu, ka lukhop hon a thisan ana um ji tai ti chu. Akam hoa thi hung pot pan tan a. Ha not jongle, ei chu i kam i chil i ga set le kang ji na, ama a chu thisan ngen aset doh tai ti chu. Ahivangin, ei sei jin, ka thi nung teng le, na hung lhaset lou hel pi a ding, jou le Pathen hin moso khan nate ei ti ji ati chu na. Ka natoh ban, i natoh ban hin nan sut jop ding. Na ki ready hitam? Pathen natong dinga ka che nung jou teng ong le Pathen natong dinga na kigot jou hinam? Ei ti ji ati chu. Henge ka kigo jou tai ka ti ji ati chu. Ahivang na ka sah nan chu ka sunggil langa akap kap, ka kap min Pathen ka bon ji ati chu. Ale hichea hin Pathen lungsetna jal chun ka inneipu chu na, doctor hon lha 6 atep pau chu kum 1, kum 2, kum tampi tah adam e ti chu. Kum 10 sung cancer natna toh chun ka hung kisin hon tai ti chu. Pathen in athisah poi ti chu. Ahivang a cancer chu akhang akhang in achai chaina chun a brain sung langa khat, apo langa khat, ni alum hi titi, atui titi ni um tai ti chu. Athu lal mama jin pain relief chu kap thum, kap li, kap nga kikap jongle ahi thei tapoi ti chu. Nasa mama jin. Ahivang hiche pum chun phat ka nei tapoi, Pathen na itoh ding ati thotho nalai ati chu. Hichea chun achaina in ahung ha thu lal phat in, a birthday a hin hiche hi achaina jou hitante kati uvin. Hoilai a naman nom am kati ule, Philippines a naochaga ho avahna mun a chun cheu te atin, hichea chun kapui tauve ti chu. Kacheu chu hichea chun kipah tah in a birthday chu kamang khom in, in kahung lhun u chu athou thei tapoi ti chu. Nikhat le pungkal ni seh seh atou thei tai ti chu. Ahivang pungkal ni atou thei a chu na sopite ho, lhase lou ti chu, akithoudoh jin, Pathen thu asim jin. Kei ei lhamon ji ati chu. Kache nung teng le ijou le Pathen hi ana mosoh kha nate, Pathen chunga lunghimo na nei hih ta o, Pathen na. Pathen in phasah dan dan a ichunga vai ahom ding ahi, eiti jin ei lhamon ji ati chu. Hichea chun doctor ho koma kache un operation bol ding ati kit tauve ti chu. Amasa operation kibol a chu akhojah ana hi boi tan a. Operation abol kit tauve ti chu. Friday ni ahi e ti chu operation kibol chu na. Friday ni ahin operation akibol jou uva chun kho amu tapoi ti chu. Kho amu thei tapoi ti chu. Hiche phat hin aman jong agim sasa chun kei dingin kaphat alhing tai ati e ti chu na. Sopite ho ga ngaito ta. Kaphat alhing tai, nei taopeh tahih in kei jong kagim behseh jeng tai. Thokit nia kimu dingin kilhamai ta hite ati e ti chu. Ga ngaito tau na. Nupa, aman asei chu, Judith hin na. Sopite hospital sunga cancer natna toh lha kum 10 ving veng kahung kisin u chun kageldoh chu. Nupa jeng jong kingailutna dinga phat alhom dan ti kageldoh e ti chu. Pathen natohna dinga phat alhom dan, kingailutna dinga phat lhom dan ati chu. Tuni nikho hin ga ngaito. Nupa kingailutna dinga jong min phat ahom tho laiya, eihon nupa kinahna dinga jong phat kihom tho nalai chu. Abang kom le na inneipute ho hi ga thisah tau. Athi dingin ga ngaito tau. Anat tan chu na. Kei jong ka ngaito ji chu, ka inneipu khu abang le ka thisah ji le ka hetlou kah kahung kadoh ji chu. Na. I kinahna vanga chu ga ngaito mong mong tan. Pathen in, o, nangni nupa hi na kinah, na kinah hon jengin. Hitia kilungtoh theilou nahi hon le khat joh joh ka lah mang ding tin khat pen pen ei lahpeh tale. Anat ti dan chu na. Hiche jeh a chu phat hi man dan i thim a, i dam sunga nupa jong kingailu tah hinkho man ngai. Hijeh a chu i jiteu jong hi abang kom le, ipi ti sei ding ham. Lunghan han nan kisa na ve tau na. Ahivang a chu abang kom le i kha kipet na. I lungthim a chu kithi doh jeng le kiti nom hi chu na. Ahivang a chu atatai ti ni le inneipu umlou a na. Imacha kihilou dan numei vang vang chu. Ka inneipu chomkhat America aga um a, lha ni ha, lha thum ha aga um kah a chu. Meithai in kho ha ti dan chu ka geldoh chu. Na, i in a jong koima hung khulai leng talou chu. Ka chanu ti mai leng. Son lai thu ahi na. Numei khat hi ahahsat behseh jeh uva chu kana kilah ahi na. Amanu chu hung dammo hita chu. Ipi ti sei ding ham, TB hung vei a na, hung kisat jeh a pa umlou lai hi. RIMS, JNIMS a jong, RIMS a jong, tia chu, sun a jan a ka boipi chu. Ka lhuh ngol jeng chu a. Apa chu ka ngai dan dan chu na. Ka gel chu o, inneipu umlou a hinkho man ding ahah ding dan. Tu, ama Pathen lungsetna jal a hung damdoh in a, amit kang a le jeng chu o. Amit kang a le a, aum dan chu TB ana vei, eihon na kihe phalou na. Ama tu hin ama jong alen tan, ji jong anei tai tiuvin na. Ti chun. Ka seinom chu ipi ham tile, tunia i kinungnop mo, i kinah jeng chu, khat joh sasa na inneipu aumlou ding ka ngaito ta. Tijat um dan chu na, na lhi soh jeng ve ta. Hiche jeh a chu, chi mala, kinah mala chu, o, abeng chop chop a, koi koi jeng ding thanop um jeng chu. Hijeh a chu, i dam lai a kingailut hi aphai. I thi nung teng le eiho hi, thi nung teng le kingailutna thusim kisei kisei jing, i dam lai a kidon lou te chu. Hiche jeh a chu khonung teng le i kisih louna diuvin, i inneipu te ho ha ngailut in ngailu tin na. Anoi a kithol ham ham u tin ken ka sei jin. I jiteu i kinahpi a ipi a pang ding ham kati chu. Atha la ei sanga hat jo na. Akum a la ei sanga kum tam jo kit u. Lhangpi a na. Hiche chu i kinahpi a. Apanna bep, i kinah bep chu amahon la hepha talou na. Kei vang vang ka lung ahan le ka inkote kom nei sulunghang hih peh uvin ka lunghan le sot ji behseh nei sulunghang hih uvin ka ti ji na. Ka nu ji chu. Ka lunghan le thu ka sei thei ji lou chu na. Ka thangtom in tin, min ei houpi jong le thu ka sei ding chu. Ka thangtom jin tin sei lou a ka um ji chu. Chuti a chu, nei sulunghang hih uvin ka lung ahan le, apha e ka ti ji na. Sot tah tah ka na nu ji chu. Min Bible in na lunghan nau chu nisa lhum den hih uvin ati chu na. Kei chu ka den sot tah tah ka kipo jin tin jeh a chu ka dei lou hi na, ka hina hi. Ahivanga inneipu toh kinu ong le, aman la kho hepha lou na. Chomcha khat jou le, alunghan a chu seidoh le, dam jeng, khohsah lou. Ei chu na lung kina mama jeng na, ama pan la hepha ji talou. Hijeh a chu akanatna aphatchomna imacha umpoi kati chu na. Chusanga chu kingailu tah a, asei u jong le ngai ngai ding hi jeng. Ilunghan le hoilai ham khat a che tin pen a tin pen tin. Ka kitom e tin na, i hung le lut kit le. Chuchu adamdoi hi pen ding dan hi. Hijeh a chu, minu khat hi, a testimony ka ngai khan, thupi kasa mama jeng. Ajipa hi ju ngol ve hi chu. Ju adon don jeng jin a. Kitom ji a ju don teng le, ajinu hi avoh ji chu. Khatvei jong chemin asat e ti chu lai hi asat na. Ahichea chu achate mi ni anei hin cha neo cha cha. A inkote hin nung kinungle tan ati ti jeh chu ama hi nom lou chu. Hijeh a chu ama hin ajipa dinga hi tao tao jeng. Jan khat jong hi eivoh u chu kanu chauva kajam u ti chu. Jamna ding kahet lou phat in, taona mol a na, kaga gih khovah uvin taona kaga mang tai ti chu. Ahile alangkhat a kajipa chu ahung limdoh phat a chu hung kigeldoh in tin mun tin in ahol u. Vadung lah jong in ahol u na, akithat hitauvin ti tia chu in ahol u chu lampi a kakitoh uvin. Akiphalam le jeng in a kale che uve ti chu na. Ahivanga chu sot lou, ju adon kit phat le chu ti kit thotho na. Ahile camp a kache ji chu. Camp kahung lhun chu. Nang mi pengthah camp a che nahi tin eiphin kit ji ati chu na. Akhoh cheh um kit ji, hahsa kasah dan, kathoh lal dan dan ati chu. Ahivang Pathen koma katao, katao jing tai ati chu. Ahile, khatvei hi, kasil ati chu, kisil ahi ati chu. Akisil hi ken jong, kakingaito in cha ka-ompeh chu. Cha ka-ompeh in. Chea chun cha kasunpeh in, akisil lai chu towel kala in, katousah in, akeng ho chu kathehpeh ati chu. Kathehpeh in kasei tai ati chu. Kapute toh kicheng kahi ati chu ama chun na. Chea chun hepu kati ji ahi ati chu, kajipa chu na. Hepu ven, ve mong mong in eini hi na. Ita sasa min eigo khom jong hilou na. Eini ikingai hon a, ikichen hon ahin. Koimacha gop jong hilou, eini ikingai a, dan thenga kicheng jong hilou, ikijam kit nalai hin. Hibanga kingai tah a kicheng teni chu ipi atile tunia hi nangin neivoh voh jing thei ham kati tai ti chu na. Kei jong hi voh thei ding dinmuna kaum khat jong hin tin, nangin naji ngai tah a nei kichenpi nu cha jong ni tah inei tan, ahivangin neivoh voh jing thei hi. Lungset tah in kei jong voh thei dinmuna kaum kha hinte, nei ngaidam in kati tai ti chu. Kajipan eivoh jeh a chu ngaidam kathum tah jeng alona ji kahet lou hitai ti chu. Kakineosah ngaidam kathum chu. Kajipa chu thipbeh in aum e ti chu. Thipbeh in aum in chujouvin ahung kap e ti chu. Ka inneipu chu na, ahung kap in. Mi pengthah kiti nang nahe eiti e ti chu. Hichea chun ken jong kakisem thah nom a kajo lou ahi, lungset tah in nei kithopi in ati. Hichea chun evangelist pastor ho koma kasei in anung ajui uvin ti chun na, camp a iti chun apui uvin Pathen lungsetna jal a hung kisem thah e ti chu Pathen thangvah in um hen lang. Nute ho, nunnemna hin na, Bible a chun, Peter langta phat a chun, na inneipite ho chu nangho thohhat jeh a chun nasemphat thei kha uve, nasemphat thei diu ahi ti chu na. Hijeh a chu inneipute ho hi, eiho nem phot phot utin kinoinung dan kijil utin na. Akhoh a hijongle adamna ding ahi a, kisemphatna ding ahi pou le ngaidam thum ding angai jongle ngaidam thum top leu hen na. Insung uva lhagao in natoh ding. Ahivang pasal ken khat vang chu na. Tua jong hi nale lhun phat u le. A camp a naga che nahin na. Mi pengthah nahin. Khati, khati, an ti kit mai thei u chu. Hijongle, na no no ni no vin akhoh poi, kei Pathen cha kahi, iti u ngai ta chu na. Pathen cha kahi, ti ho them them chun nei lhem jou pon ati. Satan pon hin. Na, in neipu te hon in lhem a jongle, Satan ka koma kon in che mang in, tin Bible a kisun e, ti jeng ta. Iti diu ta chu na, thu hat po po tin na. Nunnem po po leu hen in neipu te ho khatvei beh hung kisem thah nauvin te, ti hi tunia i sei nom u hin. Ale, hichea chun hospital a na, hung um kilha hon ta chu. Chuphat in kei jong, kum 10 sung chu ka in neipu masanga kap kha lou kahi ti chu, ahivangin, hichea chun. Ka kitin ka kap tai ti chu. Ka in neipu koma chun na. Hichea chun ka phone ka ladoh in, ka phone chu ka pen, lungset tah in. Ka ngailu e, ka lungset e, kan ngai e, tin na o chu record bol in kati tai ti chu. Na che nung teng le hiche peh hi ka ngai a thai peh na dingin na. Ka tin ka record sah tai ti chu. Hichea chun aman jong ka hin ngai e, ka hin lungset e, ati record ka bol tai ti chu. Sopite ho ga ngai tlou ta, na dinmun dingin kihisah ta. Ana ti dan chu na. Hichea chun, ama nei, ka hinkho thum thum ta hi in nei lha tan. Kei jong Jesu Christa anga kicholdo ding ka nom tai, ati, ati chu. Hichea chun, Saturday ni ahi tai ti chu, jan a hin. Doctor hon jong a kivuina ding hon, ima jouse kisuhtup tan ati phat chun ken jong ima jouse ka gong kutup tai. A funeral, a thi upna ding mun hong ka sutun, ka family photo jong chu kitup tah in frame ka bolsah in ka kigu tai ti chu. Ale jan a hin, 12 vel a hin, ka jipa chu ahung kap e ti chu, ahung peng in 12 vel a hin, alupna chu te chu kithing jeng ati na. Ahung peng in ken jong ti chun, ahung kithing e kati, ka vet a hin na. Amit hitin ahah e ati chu. Ahah sal tengin chu jouvin a imu tai ti chu. Ken jong ipi ti hija katin na. Tham ding ka got a hile, ka tham thei tapoi ti chu. Ka dilsu jengin, Jesu Christa ahung e ati chu. Hichea chun ka tham kha thei pon ka dilsu in, nidanga chu Pathen koma ka taona chu ka ngeh ngeh na ngen sen ahi ati chu, ka jipa damna dinga na. Hiche ni chun, O Pathen, kei koi kahi a na. Ka insung koi hi a, nangin hichan chan a nei ngailut ham ti lou chu sei ding ka he tapoi ti chu. Pathen nang ka thangvah e kati tai ti chu. Pathen loupina masanga chun kamchang khat jong ka sei thei tapoi, kipa thu ti lou chu ka sei thei tapoi ti chu. Hichea chun ka dilsu in, O, van le leiset neipa, na. Mihem kei koi kahi a, kei ngailutna jal a, leiset a genthei thoh dinga, na lunghan na boldoh jing kei, na douma boldoh jing kei te dinga hung kipedoh na him Pakai, nei ngailutna hi aloupi na lom lom e tin na. Pathen masanga chun ka dilsu in, ka in neipu hinkho chu ka thum thei tapoi ti chu. Hitia chun, ka in neipu chu a imut phat chun kei jong hitia chun Pathen koma chun nasatah in ka kap in kipa thu ka sei in ka imu tai ti chu. Ale ajing jingkah ahin, pung 8 vel hin nurse nun kana imut chu ihung phong khan, kithou loi in, kithou loi in ti chu ka kin jeng e ti chu na, gangchen ka kithou. Na jipa hoiya um ham eiti tai ti chu na. Ka jipa ka hol le um talou. Ale ka ja jong chai, iti dan a damlou ki umpi a tua ka jipa hoilanga um ham ka he tapoi ti chu na. Chuphat in nurse nu jong chu tija behseh emergency button chu amen. Patient hiche lai bed number hijat jat a um pa hi akihol mo e, patient missing atin kholang asam tai ti chu. Hiche phat chun ka pu che chu hoilanga um tam tia ka hol u le bathroom kot ahung kihong tai ti chu. Ka in neipu chu ahung doh e ti chu. Bathroom kot chu ahin hon e, na eu hon ne ipi nati hon a, kei nei hol man ham ahin ti e ti chu. Hiche nurse nun jong nang ibola na kisil kit tai nung tan adamlou nahi chu me jania major operation na lhu surgery kibola ibola na kisil. Atin ahang tai ti chu. Chuphat in aman jong kangchan. Janlhah in Jesu ahung in. Na. Ka luchang a thamkha in, ka nahhom a ahaina hu eilha lutpeh in, ka dam tai, ti chu Pathen thangvah in na. Hichea chun ken jong jingkah ka hung thodoh chun, ka ve nei le, Anai ma cha um tapon, chuphat in, ka kikhaina, drip ka kikhaina hong chu ka la lhan, ga ding patep inge katin, ka din patep ahile, ka ding thei in, ga che patep inge tin, ka che thei in, sa ka sa behseh in, ka ga kisil lha ahi ati chu. Dan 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 chu na. Hichea chun doctor pa gangchel in akou e ati chu. Doctor pa in operation abol masanga chu Christian phatah ahi ati chu doctor pa in. Houbung mite jouse koma taona mang un, taona request, prayer request thotdoh in. Ajeh chu pastor khat operation bol a thisah ding hi kei ka record se ding ahi na. Pastor khat that a eikingoh ding chu ka nom poi atin atot in ti chu. Taona nasatah iman diu ahi tia asei ahi ati chu. Hichea chun hoitah in check up abol kit in ahile, anatna neocha khat cha jong aum tapoi ati chu. Kum khat sunga hi surgery, brain surgery hi na, mi 100 val kabol ji ahin. Hiche vang hi Pathen thilbol theina ahi mong mong e ati e ati chu. Pathen thangvah in umhen. Sopite ho. Judith Halimm te nupa chu na, achanchin athusim hon, ajipa khang thusim chu hiche Saturday jana chu kichai dinga um hita chu. Ahivangin mihem lama chu kichai vanga chu Pathen nom nailou ahi na. Tunia jong hilaiya kona ilahdoh diu chu ipi ham tile, natna satna gentheina ahung lhun teng jongle Pathen thangvah in ti. Aman jong natna chuchat athoh a, nat thoh lal vanga chu, Pakai, ipi hijongle nang kathangvah ding nahi. Itobang dinmun in ding jongleng nang kavahchoi ding nahi, nanga lunglha ponge Pakai. Kiphin ponge ati chu. Tunin natna satna ito jeh a Pathen ijao ve gaosap nom hel diu ahin poiman kha tam na. Pathen a nakipanau chu nathilbol theinau, nathahatnau ahi ati chu. Hiche hin pastor pa hin Pakai a kipa jing ding ahi, natna nikho teng jongle Pathen thangvah in. Nadammo jongle Pathen thangvah in. Na insunga thina manna alhun jongle Pathen thangvah in. Natna hahsatah nanei jongle Pathen thangvah in ti. Pastor khat hin sermon abol e ati chu. Ahile hiche sermon abol a chun nupa khat hi ahung jao lhon e ati chu. Thu ngai in na. Achapa hon hi, achanu hon hi hospital a um um jeng, damlou apen a pat a. Apotdoh le um kit tia chu hospital lut le pot hi tia chu kimat chet jeng ahi ati chu. Ahile amani jong thusei jou chun in alhun lhon in. Tunia pastor pa thusei vang chu aman ato lou jeh a asei ahin. Aha mong mong e kiti lhon e ati chu na. Icha khat hospital a phatseh a lut a sum le pai ijat kiseng ta. Iti kipa thu kisei thei ding ham kiti lhon ahi chu. Ahile ajipa hin ahipoi. Khatvei patep mong mong hite ati lhon tai ti chu. Asum a kiliu ding la hilou a. Patep mong mong hite. Pastor hin, Pathen in ahetsah a eini dinga asei jong hi maithei inte na. Hijeh chun bol hite tin kipa thu asei lhon tai ti chu. Pakai, kachanu apen a pat a hospital dalha lou a um jeh in kakipah e, ngol thubuh hi chu na. Ha hi chu. Hahsa mong mong na, ngol kai hi chu na. Ahivangin hahsa jongle Pakai, kachanu hospital a um a, sun a jan a kaboipi a. Sum le pai tamtah kasen jeh in kakipah e, ati lhon ta chu na. Kipa thu ahin sei lhon le ipi tia. Amani a chu lungmonna um cheh cheh ta chu. Hichea chun mitlhi lung chun chun Pakai ahahsa mama jing hospital a um kiti chu sum jong kanei lhon poi hijongle namin kathangvah e. Damsahtu Pathen nang kanei jeh in kakipah e. Pakai hospital a kijen thei jeh in ka um jeh in kakipah e. Ti kipa thu asei lhon chu. Chim lhon talou chu. Jan khovah a kipa thu chu ti sei lhon ta chu na. Ajing jingkah a, achanu hon hospital a um chu, aga visit lhon ta chu. Aga visit lhon le ipi ti ta, nurse nu chu ahung lhai jel e. Hung loi lhon in, hung loi lhon in. Akitang behseh jing in achanu hung ve lhon in ti chu. Ahile aga che lhon a le, achanu chu normal tah in ana toudoh tai ti chu. Ana toudoh in ana damsel tai ti chu. Hiche ni mama chun hospital kan dalha lhon tai ti chu. Pathen thangvah in umhen. Hiche pa chun asei chu ipi ham. Pathen koma kachanu damna dingin tampi tah vei kana taovin Pathen in asang poi ti chu. Ahivangin jan khat seh seh adammo jeh a kipa thu kasei in Pathen in kachanu adamsah tai ti chu Pathen thangvah in umhen. Sopite ho, kipa thu seina hin damna um chu o. Ana patep mong mong tau, kei jeng in jong ka patep a, ka hetsa ahi. Kei jong ka experience Pathen loupina din seileng, ka kong hi na hi chu, ka kong gu, ka ting gu hi na. Covid lai a chu operation ka kibol a hi, appendix ka kiat hi chu. Ahile hiche a chu doctor hon anesthesia eikap uva hi, thum vei akap lut uva, hahsa sa u chu akap doh thei lou na. Chua chu doctor pan na dam phat le na kong hi na kivetsah angai ati chu. Adih lou khat um e ati. Ahile hiche a chu tahbeh a kahung dam a hitia chu kahung um a hile ka kong hung na ta chu. Ka kong hung na hi ka kivetsah chu doctor hon thil gih jong na dom lou ding, tou jong na tou sot lou ding, din jong na din sot lou ding, na ham jong na toh lou ding. Adih dih a tou tum tula tou lhah pa khu na. Hiche khu na bol mong mong lou ding tiu chu. Iham ta na jun thah na eh thah hahsa le gangchel a hospital a na hung ding operation i bol ding ahi ti chu. Ahile tia chu kahung na chu na, lha ni sung lupna kahung kijam chu. Nom lou hile school jong pha thei ta lou na. Lupna a, jun thah eh thah lou ka inkoten eikai u. Ahile akhoh dan dan chu lou ka neh le ka kham kit na. Damna dinga lou ka neh chu ni lhum lhum a thanei lou a ka imut jing. Ahi chu phat a lou ahung ne ta lou, Pathen koma ka tao ta chu. Ka prayer partner ho hi phone a, ka ki phone a hi jan seh le taona ka man u hin. Ka damna din tao louvin, ka chonsetna Pathen koma ngaidam nei thumpi uvin na. Ka ti ta chu hapta khat sung hiti chun tao te ka ti. Ka Pathen ka chonsetna nei ngaidam in na. Chule hitabang natna thoh thei a, tuni chan gei hibang natna ka thoh vang a. Ka hinkho na jop jeh in ka kipah e, tia kipa thu hapta khat kan sei u chu Pathen lungset in tuni chan gei in ka dam in. Akah kah le na, dammona chu ahung na doh jeh in, ei vang Pathen lungsetna jal in hitabang chun, thohlal tuntun a imutpi, luppi deu hin na, ka nei tapon Pathen ka thangvah e. Hijeh a chu thilpha i bol a, Pathen min a i kalson le damna um. Kei jong, in a ka um a le ka nat jing, ka kalson a Pathen thu ka sei le ka dam ji na. Kidang tah Pathen in eisuhdam ji. Hijeh chun, chomkhat lai chu ka chate. Ka dammo popo a le henu hi Pathen thusei a chedoh lou ahile, a dammo kit tai e ti ji na, atot kit ji, atot ji vin na. Pathen thusei kahung kipat til lai a chu abang le glucose ka kikhai a. Nilhah lang pung 2 a che ding le 12 pung 1 chan a glucose ka kikhai ji. Ka che kon le ka bodoh a na. Ka che ji a DI chunga ka tou uva Pathen thu hoitah a ka sei ji na. Ka hung kile chu kho helou a ka um kit ji. Hitia ho kana um ji. Ahivang Pathen lungset in tuhin Pathen in damna eipen na. Sopite ho ka seinom chu na. Natna hahsatna jong Job banga. Hahsatna gentheina jong Pathen a kona. Abang kum le Pathen in hatna dinga eipeh jiu hi. Lhagao damna dinga na. Hijeh a chu Pathen i thangvah diu ahi. Hiche te nupa jong chun. Phat aum tapoi. Phat inei sunga Pathen na itoh ding ahi tin akitilkhou ji hon. Tuni nikho hin. Jesu Christa hung kitna ding anai tai, leiset umchan hi ve tau, phat um talou ahi, sopite ho. Hibanga phat alhom lai a, Pathen natohna dinga phat hom thom lai a, kinahna, kibouna, lunghanna, kitomna a hinkho iman nalai diu ham, pamai behseh jeng hilou ham na. Hijeh chun tuni hin, i kinungle uva pat in insung u semtup utin, i inneipute ho ngailu utin, i chate ho a ding tao utin, thilpha bol ute ti hi kitepna nom u ahi.